Napapatagalog na rin ako. At mamaya pa ako magtatagalog para sa IFM RMN Network News, mga idol. Manibod ka ni Idol Bernard Ver, mga idol, iti report na executive briefing balagi nga insayang kat ti City Government of Lawag. Deta kita may basar iti panagsalita ni Mayor Brian Alcid, mga idol. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Bernard, please come in. Yes, siyang kat dati executive legislative agenda nga na pasama kijay Cavite sa dinok Kalindaolan detoy ni Mayor Brian Alcid. Sa dinok dito nga binsa iti nagdaduma pa nga programa proyekto iti nadakamat nga syudad tapno mas mapapintas pa iti mismo nga lugar. Nadakamat iti daytoy nadakamat nga executive legislative agenda iti pagsayatan pa iti nadakamat nga lugar. Umuna iti agdama plano, walkable space, masapol nga ada iti napinta sa lugar pagpasaran, dagiti kakailan ken bisita iti syudad saanen kasapulan ti lugan. May kadwa ti panakaurnos ti basura, babae iti panaggatang tinayon na garbage compactor, ken panakausar ti pyrolysis, tapno bumasit pa iti kaaddo ti basura, ken may katlo iti panakagatang ti adu nga agas nga serbi kadagiti kakailan iti lawag. When po nimbaga aldaw yu amin when napasamag iti ela iti napalabas nga lawas sa talo aldaw iti Alfonso Cavite. So isunod na pasamag iti executive legislative agenda. The tapno the knowledge of many, the executive legislative agenda is the planning of the 3-year plan the city para the amin na naduma-dumang projects and programs na apo. Ket so far so good apo na ilimit di na dumaduman projects and programs nga ma-implementar within the next 3 years na. So the priority projects of your administration nga sir na natakel on that tela? When po, syempre DJ one of the few is DJ nga target tayo is DJ walkable city. So dami different areas, the different sections iti urban nga ma-develop para ka DJ constituents tayo nga safe nga walkable space di city tayo. That's one. Number two, syempre na itakel met iti OSENO, DJ waste management, no kasano pumayan for the next 3 years. So napintas met apo before kami nag-ela ti pagpintas nagkaroon kami iti meeting no kasano ti mga address di nga issues, long-term issues and problems iti city government. So number one kami na po DJ pa waste collection, waste management. At dati kiti barangays namin nga once a month, twice a month. So targeted tatati city government no mabalin weekly nga maala amin iti basura iti barangayen. So napintas kasi damit dump site tayo nga pasado iti DENR nga pasados din na dapat pyrolysis tayo nga naipatakder iti city government of Lawag. So di pyrolysis kami na po tamo da idea tayo. Di waste tayo let's say kung 100 kilos no dumala di pyrolysis tayo balinlaing nga 4 kilos. So makompress. So we will not be needing kajay at masa space di basura. That's one apo. So napagsalitaan niyo din in terms of collection, the city will procure additional garbage trucks para collector madres di nga ron barangays nga maalalaan lang once a month or twice a month lang nga maalaan. May sa pa na ipagsasalitaan mi if we will explore the third party waste collection. So pinakita no kumusta expenses the city in terms of waste collection ken versus third parties ken nangingi namin the third party so city so handle kaya so might as well city will invest for the collection of the garbage apo. So that's mesa nga napagsaritaan jela ken mesa pay
the city government will continue no ana digit na pindas nga programa but with modifications. Okay. Like take na kada CSWDO, CHO, we will add budget for the procurement of medicines. Ay dado tayo no 20% increment 80 per year for the next 3 years at least nag-additional 60% tayo. So dado iti maserban tayo nga on time. So hanga dite maibusan kasi usually sa problema maibusan. Agas. So dapat ada projection tayo no kaano maibos, ada projection tayo no ana digiti agas nga masapol iti constituents tayo nga napaspas nga maibos. Iso digiti ti pag-invest iti city government apo. Proper management, proper procurement iti naduma-duma nga masapol tayo apo. Not only Agas. Yes, lang agas ako uri in terms of agri, in terms of agri ngamin apo ket nakapag-meet kami iti National Tobacco Industry nga umayda i-review di na duma-duma nga pagmulaan iti tabako apo. So digit in next step tayo. Adamit nga naalatay nga pondo pa iti RA 7171 adan to DJ solar powered irrigation system nga ma-implementar ti selected barangays pelang apo kasi hantay may kaya nga ikan amin ti buo nga barangay. Pasete panagasalita ni Mayor James Brian Alcid kadati kakapas na laing executive legislative agenda sa Magijay Cavite. Mangamnamang nga iti mapagbiit kat magrugimutan digiti gudumapay nga proyekto nga naibasar kadatoy nga plano para iti syudad ti Lawag. Damag manipod iti syudad ti Lawag para iti IFM News, Idol Bernard Fair, tatak RMN.